Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد. والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع sambungan semalam yang membatalkan sembahyang. Nomor 11 halaman 21. Kita ulangi sedikit. Nomor 11 yang membatalkan sembahyang halaman 21. Yang ke-11 yaitu mendahului akan imamnya dua rukun fi'li. Jadi berdahulu pada imam sampai sempurna dua rukun fi'li. Misal imamnya tadi masih berdiri membaca surah, lalu kita ruku. Satu rukun fi'li itu imbah ruku, kita sujud i'tidal, bangkit dari ruku. Masih belum sempurna dua, karenanya masih di posisi i'tidal. Kan ruku satu, sedangkan i'tidal itu dua, tapi belum sempurna dua. Nya sempurna mendahului imam dua rukun fi'li sempurna. Nah, maka bila si makmum tadi yang sudah i'tidal ini hendak sujud, terus sampai dahinya menyentuh lantai, berarti posisinya di sujud sudah. Berarti sempurna dua rukun fi'li dilalui. Maka apabila si imamnya tadi masih berdiri, sedangkan si makmumnya dahinya sudah menyentuh lantai, nah batallah sembahyang makmum. Apabila kecuali ya bisa kada batal apabila si makmum tadi memang sengaja berniat untuk mufaraqah. Jadi mun kita hendak mufaraqah memang kayak itu caranya. Aku berniat berpisah dari imam. Misal nih, karena kita menganggap imam batal, misal. Nah, lalu berdahulu kita ruku. Imbah berniat kayak itu berdahulu sujud, berdahulu i'tidal, berdahulu sujud. Sempurnalah mufaraqah ngarannya. Atau misalnya kita kada berniat mufaraqah, waktu kita hendak sujud, pas kita dahi menyentuh lantai sujud, tak imbai lawan imam ruku, kada jadi batal. Karena belum sempurna dua rukun fi'li terlewati. Karena pas tak imbai tadi imam ruku, yang batal itu imam masih berdiri. Nah, dahi kita menyentuh sujud, penyentuh lantai, imam ruku tak imbai, ada jadi batal. Tapi bapahala lah sembahyang nangka itu, kada bapahala lagi. Kenapa kada bapahala? Karena hukumnya sudah haram. Kenapa aja haram? Karena mendahului imam walaupun kada batal inilah. Nah, sampai imam ruku. Karena mendahului imam sempurna satu rukun fi'li narannya. Kayak kita misalnya kan ruku, imbah rukun ini i'tidal. Nah, wayah kita i'tidal itu kita melalui satu rukun fi'li yang sempurna yaitu ruku.
Kita di posisi i'tidal, belum batal lagi, kan satu rukun fi'li aja yang sempurna dilewati, tetapi hukumnya haram. Kada berpahala lagi kita sembahyang. Nah, apabila kita berdahulu satu rukun fi'li tapi belum sempurna, misal imam tadi kan masih berdiri, kita ruku. Nah, kita ruku, belum lagi i'tidal, masih di ruku, bahkan berdahulu narang ini masih di posisi ruku, belum sempurna melewati ruku narannya, belum haram lagi tuh, cuma makruh, kada berpahala juga pahala jamaahnya. Sebab pekerjaannya makruh itu menjadikan kada berpahala berjamaah. Sembahyangnya saurangan aja dihukumi kada berjamaah lagi, jadi kada dapat pahala jamaah. Atau misalnya baimbai lawan imam, makruh juga hukumnya. Nah ini yang kebanyakannya kita tuh diimbai, ada sabar. Imam hendak rukuk, bebiya bakajut juga rukuk diimbai. Kali jadi aku jadi imam rukuk, pasti dahulu seorang. Ya kalau imam ini bisa mengajuti, no aja. Kali jadi ya jadi imam. Sambil terrukuk dahulu. Nah jadi yang bujur tuh kayak apa? Imamnya sudah rukuk, hanyar kita rukuk. Nah imamnya sudah sujud, hanyar kita sujud. Nah itu. Imamnya sudah duduk antara dua sujud, hanyar kita juga. Itu yang bujur, itu yang dapat pahala jamaah. Jadi bila imbai makruh, berdahulu tapi kada sempurna satu rukun makruh juga. Berdahulu sempurna terlewati satu rukun haram. Berdahulu sempurna dua rukun haram dan batal. Nah 13 terkemudian, ini pembatal sembahyang yang nomor 13. Terkemudian itu artinya tadudi. Tadudinya artinya tadahulu imam, dua rukun fi'li, dua rukun yang digawi dengan tiada uzur. Kada ada uzur. Jadi bila inya badudi pada imam kada ada uzur. Nah ini penting benar kita tahu juga nih. Sama-sama kita membaca apa Allahu Akbar, imam Allahu Akbar juga kita sama-sama pada Allahu Akbar nih timbai nih. Tetapi kita atau sengaja belalam sekalinya imam tuntung baca surah, imam ruku, kita belum tuntung juga baca Fatihah, padahal biasanya lancar aja, cuma sengaja belalambat. Nah imbah ruku, imam i'tidal bangkit dari ruku, kita belum tuntung juga baca Fatihah. Nah masih batal lah sembahyang kita, belum lagi. Tapi ketika imam tadi hendak sujud terus, nah penentuannya di sini. Nah bila dahi imam menyentuh lantai pasujudan, kita masih belum ruku, nah kita masih belum ruku, batal lah sembahyang kita, karena kita tadudi dua rukun fi'li sempurna narannya. Tadudi dua rukun fi'li sempurna. Apa yang sempurna tuh? Pertama ruku sempurna terlewati, kedua i'tidal sempurna terlewati. Sebab posisi imam sudah disujud. Tapi misalnya bang, imam dahinya menyentuh lantai pasujudan, kita ruku tak imbai, kada jadi batal kita. Tapi karena kita sengaja berdudi, lalu haram hukumnya. Nah itu pulang haram hukumnya, kada ada pahala jamaah lagi. Tapi di sini dipadahkan dengan tiada uzur. Nya ada juga uzur. Arti uzur itu walaupun dahi imam sudah menyentuh pasujudan toh, kita belum dikategorikan batal lagi. Masih diberi toleransi. Nah, di antara uzur kita memang lambat membaca Fatihah. Memang dasar kita yang lambat. Hanyar belajarkah misalnya? Membujur-bujurkan tabulik-bulikkah? Kalimatnya dasar kitanya yang bermasalah aja kita. Alhamdulillah berbulik-bulik kalimat ini itu memang dasar ngalih membacanya. Nya ada nang itu pian ujur nerenya itu masih belajar bang, dasar lambat. Hanya ikhras satu. Misal ya kalau hanya masuk Islam nerenya lah kawan. Tapi KTP 70 tahun lalu kan Islam sudah. Berarti hanya belajar nerenya. Nah hanya belajar narnya. Kada kawan ini tuh ujur narnya ini tuh.
Bisa nangka itu ujur. Atau ujur yang kedua nangka ini ujurnya. Ini ada 8 ujur. Cuma ambil 2 buting gen supaya singkat. Ujur yang kedua, kita ini cepat aja baca Fatihah. Cuma imam ini lebih cepat lagi. Secepat kilat sekalinya. Jadi waladhdallin ya. Amin. Lalu kita baca Fatihah ya kalau. Jadi imam Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar jaruku langsung. Anak cepat kilat ya kalau Yasin aja sebenarnya dibaca. Perasa kita nih santai aja kita nih yang Yasin panjang juga ya kalau. Sekalinya mbah baca Yasin langsung ruku si imam. Otomatis kita walaupun lancar tadudi. Lalu begasak ya kalau. Nah ini ujur junarnya. Begasak sekalinya sujud sudah dahi imam ke lantai. Batalkah kita? Ada karena ujur. Nah, karena nih situasi yang kadang kita kehendaki ya kalau kadang kita perkirakan cepat benar imamnya. Apalagi baca surah Inna A'taina itu sanapa saja kan 3 ayat jadi tuh. Inna A'taina aja langsung ruku. Nah, maka ini imam pangkai paisan kan betudung di rumah lah nalakas. Aku mina di tanggung kucing. Nah ninta. Maka karena ada udzur, ada toleransi, tapi toleransi terbatas narannya. Toleransinya sebatas apa? Sebatas imam belum bangkit dari sujud kedua, belum bapuat dari sujud kedua. Hendak naik berdiri itu nah. Masih di sujud kedua dah insiden. Bila sudah bapuat, nah maka kita harus menentukan di situ 2 di antara pilihan. Bila kita belum tuntung juga, nah, amun kita sudah tuntung juga ada masalah. Lalu imam ini kan sujud, duduk antara 2 sujud, masih belum batal kita kan ujur nih. Lalu sujud yang kedua pulang. Nah, ini nih di hati ini bila sidin bangkit dari sujud kita masih belum ruku. Nah, kita masih belum ruku. Pilihan ada 2. Apabila kita kada berniat mufarakah, batal sembahyang kita. Maka yang bujurnya supaya kita tetap berjamaah kada mufarakah nih. Imam ini kan sudah sujud kedua nih, tapi belum bangkit lagi. Kita ini belum tuntung baca Fatihah. Nah, maka pilihan yang kedua, pilihan pertama tadi mufarakah narannya. Jadi karena kita sudah mufarakah, kasarah kita apabila karena sejam kalau wasnya baca Fatihah tuntungnya. Ada masalah tarusakan aja baca Fatihah karena sudah mufarakah kita. Tapi kalau kita kada berniat mufarakah, masih hendak berjamaah lawan si imam itu. Nah tadi lah imam ini masih sujud belum bangkit. Nah kita pun langsung ruku walaupun Fatihahnya belum tuntung. Tapi karena kita menambal sarakaat. Nah ini alternatif kedua, menambal sarakaat karena kada sempurna Fatihah berarti kada dapat sarakaat kita. Itu yang disebut masbuk muafik narannya. Masbuk juga. Arti masbuknya tertinggal juga, tapi nya asalnya belon imam. Jadi pilihan antara 2. Paham lah kira-kira nih. Pina rumit bang ya kalau. Ini ujur, ada ujur aja kita. Mun kada ada ujur kan inggat dahi imam ka sujud ka lantai pertama saja sudah batal kita. Mun kada berian mufarakah. Ya kalau, tapi karena ada ujur, ada toleransi di perpanjangan waktu ya kita. Nah, cuma sebatas imam belum bangkit dari sujud kedua. Amun kita melihat panjang bangkitnya kita nih ya, kita belum tuntung juga. Silahkan pilih antara 2, mufarakah supaya jangan batal. Atau kita ruku aja sudah, harus dikasih Fatihah, ruku aja sudah. Karena bahasa kita tambah sarakaat. Nah, ruku, i'tidal, sujud, taimbai. Karena kita rukunya lambat juga pulang gerakannya. Bacaan sudah lambat, ruku lambat pulang. Imam tadi kan naik ruku nih. Imam naik ke rakaat kedua nih. Baca Fatihah, baca surah. Kita ini hanya i'tidal, jangan lambat bener rukunya. Ruku, i'tidal,
sujud. Kenapa lambat? Bacaannya lambat, gerakannya lambat juga. Nah, lalu Mbah Tuntung duduk antara dua sujud kita nih. Imam nih sudah baca surah nih. Di rakaat kedua, Fatihah sudah tuntung Sidin. Surah sudah. Duduk sujud 2 kali. Lalu ketika kita bangkit nih. Nah, bangkit imam ruku'. Nah. Imam ruku'. Kita kan sudah berdiri nih, imam ruku'. Nah, kayak apa caranya? Maka kita dihukumi masbuk narannya. Maka kita pun 4 ruku' juga. Nah, kita 4 ruku'. Nah, ruku' kita ini mengikut imam ini dihukumi kita dapat sarakaat. Walaupun kita kadang membaca Fatihah. Nah, ini alhamdulillah ada keringanan. Paham lah pian nih. Udah kayak masbuk juga tuh. Ini terumit lagi nih memandirnya ini pian. Jadi imam ini kan ruku' kita bangkit. Oh, kita imam sudah ruku' karena kita kelambatan tadi. 4 juga ruku' kita. Jangan berdiri, jangan mengarasi. Mun kita mengarasi kayak tadi juga kasusnya pulang, menambah pulang sarakaat jadi 2 kita. Paham lah pian nih. Tapi mun kita 4 juga ruku', sama-sama di ruku' ini sama-sama berandam lawan imam, dapat kita sarakaat, dihukumi kita masbuk. Nah, dapat sarakaat. Sekalinya lambat pulang kita bergerak. Terus imam pulang sujud. Nah, sampai kita sujud masih imam sudah berdiri rakaat ketiga, ini kesah zuhur nih kan, rakaatnya. Ya enggak? Pas sujud kedua kita, imam sudah baca surah, parak-parak lakum dinukum waliyadin ya. Mbah tuh pas kita bangkit dari sujud tadi, imam ruku pulang. Ruku juga kita pulang, dapat pulang kita sarakaat. Paham lebih yang? Kada menambah kita. Nah, itu caranya. Tapi ini kan agak uzur, kada disengaja. Dasar lambat gerakan kita atau lambat bacaan kita. Nah, amun kita bang mengarasi baca Fatihah aja, satu tuntungnya aja. Nah, tapi karena kita lambat baca Fatihah, toleransi kayak tadi, kayak kasus pertama tadi. Jangan-jangan kita bisa menambah lagi kita pulang, menambah. Nah, mudahan paham nih lah ini kasusnya nih. Pembatal sembahyang yang ke-13, berniat memutuskan sembahyang. Jadi sembahyang ini hartan sembahyang. Tapi ini sembahyangnya saurangan. Nah, atau berjamaah sama aja. Tapi inya jadi makmum. Lalu jinya ada orang mengatuk lawang, woi sembahyang nih. Tuk. Lalu hendak membukai, hendak ampih nih, membukai. Karena lawas dihadangi pang orang ini. Lalu hendak ampih, tapi kada jadi gin ya ampih. Nah, ya kalau tapi sudah berniat hendak ampih, batal tuh. Bisa pinggir itu aja lah. No aja sembahyang. Sakalnya deras angin hendak hujan. Anak ampih sudah, sakalnya kada jadi hujan, kada jadi ampih kita sembahyang. Kan tapasan ada banyak di luar nih. Hendak hujan harinya, lalu kita hendak ampih, sakalinya kada jadi hujan, kada jadi aku ampih hijau aja. Nah, tatapai batal tuh, karena sudah berniat memutuskan sembahyang namanya. Nomor ke-14, menggantungkan niat memutuskan sembahyang dengan sesuatu. Menggantungkan niat memutuskan sembahyang dengan sesuatu. Arti menggantungkan ini kayak ini nah. Kayak betalik tuh jadi kita misalnya kita sembahyang oleh kaina aku ini wajah sembahyang nih. Kaina bila pesananku datang, orang mengirim mengatuk, aku ampih sembahyang. Di rakaat apabila aja tuh aku ampih sembahyang jerpian. Ada bila dua orang ngatuk lawang aku ampih aja. Ada kayak mengatuk karena sudah berniat kayak itu, batal sembahyangnya. Menghadangi atau apakah misalnya yang dihadangi nih. Lalunya berucap bila datang, jam misalnya menghadangi abah misalnya kan kita sembahyang di rumah nih. Karena bila abah datang, aku ampih sembahyang dulu. Membukai lawang segan sidin. Nah, karena sudah berniat nang kayak itu, walaupun abah kita kada datang, nah tetap batal sembahyangnya. Makanya kada usah yang berniat nang kayak itu. Nah, 2 sudah ya kalau.
Atau nangka ini nah sembahyang Allahu Akbar, ari mendong sudah. Bila hujan ku ampih sembahyang. Aku mesti ketabasan. Bila hujan. Nah kan ini wayah sembahyang nih. Ternyata kada hujan juga, apa ya? Batal sembahyangnya. Jelas lah biarnya jelas lah. Nah, lalu berikutnya atau berulang-ulang pada memutuskannya. Maksudnya ragu-ragu. Ampih kada. Batal kada. Putuskan kada. Batal kada. Itu maksudnya itu nah. Nah, mun sudah berulang-ulang nang kayak itu, batal kada. Batal kada. Kada gin ya, tetapi batal. Nah. Bisa kita pindahin lah. Nih kayak ini contohnya nih kita kan sembahyang nih, sembahyang rakaat kedua sudah. Rupanya makanan ini sudah siap. Beandakan di sini nah. Lalu kucing, kucing. Lalu kita menyiritai kita batal kada. Ini bila kucing menjambak batal nih kita. Nah ini batal sudah sembahyangnya. Padahal kucing itu lalu nahamnya. Kada jadi cuma ambil cuma kita batal kada. Nah batal tak. Nah, jadi penting juga itulah tahulah jadi benar. Yang semalam itu yang pernah terjadi nang ini pian wayah kita di masjid ini yang sering terjadi lah. Masjid ini sudah kehibakan. Lalu di kapalatar sembahyang. Di rakaat kedua nih. Rakaat kedua tuh hari hendak hujan. Lalu yang di pelatar itu hendak ampih sembahyang. Sekalinya kada jadi hujan, kada jadi ampihnya. Ini batal sudah nih. Bisa terjadi gitu pian. Nah. Atau misalnya beluncat kada aja, ari pindah hujan aja, beluncat kada aja. Batal sudah tuh. Nah, segala sembahyang yang wajib padanya niat berjamaah atas imam. Nah ini khusus imam. Jadi imam wajib berniat berjamaah. Asalnya imam kada wajib berniat berjamaah. Asalnya hukum asal. Yang wajib berniat berjamaah itu makmum. Makmum mun hendak dapat pahala berjamaah nih wajib. Maka wajib berniat. Amunnya kada berniat si makmum kada termasuk berjamaah narnya. Tapi kalau imam bang asalnya kada wajib berniat. Hukum asal kayak 5 waktu kada wajib berniat. Cuma bila berniat imaman bertambah pahala. Nah itu aja, bertambah pahala. Cuma kada wajib. Nah cuma pada 4 perkara ini si imam wajib berniat jadi imaman. Artinya kada kawa kada. Seandainya di 4 perkara ini si imam kada berniat jadi imam, batallah sembahyang yang 4 perkara ini. Nah, pertama sembahyang Jumat. Jadi sembahyang Jumat, imam wajib berniat imaman. Aku jadi imam. Kada kawa sembahyang Jumat ini disamakan lawan sembahyang 5 waktu yang biasa. Satu dulu. Bila tak tinggal imaman karena merasa kada wajib, ya rasanya terpengaruh yang 5 waktu nih biasa kebiasaan. Nah, kada sah sembahyang Jumatnya sama segitan kada sah sembahyang. Nomor 2, sembahyang yang mengembali, maksudnya yang mengulangi. Misalnya kayak ini, berjamaah, imbah berjamaah, sembahyang isya nih. Sekalinya si imam nih merasa rasa batal sembahyangnya, perasaan rasa takantut. Imamnya rasa takantut. Jadi imam kada paham juga misalnya Jadi imam, aku takantut ya imam. Iya kah jemaah makmum belakangnya. Begaya kah imam jasikongnya pulang. Bujur jasikong. Bapandiran sebarataan batal barataan. Nah, karena batal barataan, imam tadi baudo loh oleh Mbah Tunung baudo, maulang pulang sembahyang berjamaah. Nah, bila inya sembahyangnya maulang sendiri-sendiri kada masalah nih tuh. Ini maulang pulang berjamaah. Nah, maulang berjamaah kembali itu membulikin itu. Nah, imam tadi ini wajibnya berniat imaman. Nah, walaupun sembahyangnya 5 waktu.
Karenanya mau ulang sebagai imam. Nah, itu dua kasusnya. Yang kedua, ini banyak juga pian para asa 3, asa 4. Ya kalau si imam nih, sembahyang isya nih asa 3, asa 4, asa 3, 4. Ditagur sudah di belakang misalnya nih. Subhanallah aja. Tapi si imam merasa yakin 4 sudah. Nah, mbah tuntung salam, keyakinan berubah jadi 3, lo bahasannya berataan. Nah, ulang narannya tuh. Nah, bila mau ulang nang kaya itu, tetap berjamaah. Si imam tadi wajib niatnya imaman. Nah, itu. Yang ketiga, sembahyang yang dinadarkan berjamaah. Jadi orang ini banadar, aku bila lulus ini aku berjamaah jadi imam. Nah, karena inya banajar berjamaah, maka mau kada mau di situ orang tadi pertama sembahyangnya berjamaah. Tasarahnya berapa kali najarnya? Apakah sehari sama laman kali 5 waktunya atau sembahyang 1 waktu aja najarnya, tergantung najarnya itu. Nah, makanya pertama wajibnya jadi imam dulu. Karena inya banajar berjamaah, Bang. Yang kedua, inya pun wajib menyertakan imaman itu, jadi imam. Karena sembahyangnya sembahyang najar. Walaupun di sembahyang 5 waktu misalnya. Itu nomor 3. Nomor 4, yang wajib berniat jadi imam, sembahyang yang dijamak takdim dengan sebab hujan. Nah, jadi bisa juga kita jamak takdim sebab hujan. Berjamaah nih, tapi ini munnya berjamaah. Lah, munnya berjamaah, amunnya kada berjamaah ada apa-apa. Ya kalau ini seorangan juga, ini munnya berjamaah. Orang ini memang kebiasaan ketujuh berjamaah. Orang ini memang banyak juga rombongan nih kisahnya. Rombongan ini misalnya hendak tulak ke Banjar. Lah, dari Palangkaraya. Nah, di tengah jalan singgah di Kapuas. Ya kalau di Kapuas ke Parak sudah Banjar nih. Nah, waktu zuhur. Sudah nih, orang ajan zuhur nih. Waktu zuhur. Ari pinamuru. Ya kalau ari pinamuru. Jadi ujar yang bubuhan dalam bisnis nih, kita nih amun singgah di Banjar kira-kira bisa hujan lebat. Baik kita tarus aja sudah. Ya, jadi bila waktu asar kita tarus aja. Nah, gawi bedahulu apa? Asar nih dikerjakan di waktu zuhur. Gini di perjalanan ya kalau. Ini di perjalanan. Nah, ini yang kisah hujan nih. Tapi ini kisah hujan ini di rumah lah. Di rumah itu di perjalanan. Tolong memahamakan yang jamaah takdim aja dulu. Lalu ujar yang di perjalanan tadi sembahyang zuhur berdahulu berjamaah. Imbah tuntung sembahyang zuhur berjamaah. Nah, digawinya pulang asar berjamaah. Ya kalau digawinya asar berjamaah. Nah, sampai di Banjar, nya kada basar lagi. Ada basar lagi sampai di Banjar. Nah, tujuannya kan hendak ke Barabai misal atau ke mana kan misalnya kan. Nah, atau misalnya rumahnya di Banjar juga. Tapi nya sudah menggawi takdim berdahulu atau takdim itu mendahulukan asar tadi dibawa ke zuhur. Nah, pahamnya kita itulah. Nah, sampai kita di Banjar. Di rumah kita misalnya nih di Banjar. Ya kalau nah, kita ini mahir berjamaah sembahyang, mahir berjamaah waktu maghrib nih. Ya kalau waktu maghrib hari hujan labat, maka sudah tamahir berjamaah. Amun hendak mendatangi masjid bisa kada kawa ngalih labat bener hujannya. Nah, lalu sembahyang di rumah tuh berjamaah maghrib. Tuntung sembahyang maghrib berjamaah. Tuntung maghrib berjamaah nih digawinya isya di waktu maghrib. Takdim juandarannya. Cuma ini bukan karena di perjalanan, karena alasannya hujan. Tapi dilaksanakan berjamaah. Nah, imamnya itu wajib berniat imaman. Nah, kayak itu. Kalau yang di rumah, yang di perjalanan tadi kada wajib berniat imaman.
Karena memang di perjalanan. Yang kalau sudah di rumah, nah jamak takdim. Jadi ini memang kaulnya dhaif lah. Cuma boleh juga kita sebenarnya menjamak itu karena hujan. Itu boleh itu. Karena hujan nih, tapi orang tak biasa berjamaah sudah. Enggak tadi. Nah kayak ini misalnya lah. Misalnya kayak ini nah. Kita maghrib dong nih, waktu maghrib. Nah, diperkirakan imbah isaan ini kena waktu isya pecang terjadi sesuatu hujan yang lebat benar. Jadi kita bisa ada kau berjamaah karena hatap masjid ini bocor misalnya. Jadi sebelum hujan kita gawi berdahulu isya berjamaah. Jadi tuntung maghrib, tuntung sudah maghrib nih, berjamaah. Maghribnya ini kita kayak biasa. Nah lalu isya ini digawi berdahulu di waktu maghrib berjamaah takdim narannya walaupun kada di perjalanan karena sudah menggawi isya budikan berdahulu pas dorau hujan tapi sudah berjamaah isya. Nah pahamlah nenek. Nah maka itu narannya jamak takdim yang karena hujan. Nah imamnya tadi wajib berniat imaman narannya nangka itu. Ini jarang terjadi nangka itulah, jarang terjadi. Cuma bisa nangka itu terjadi. Kaifiat sembahyang. Sebelum sembahyang hendaklah terlebih dahulu bang. Nah bangnya kita. Tambahi bang ya Allah. Seperti demikian lapasnya. Allahu Akbar 4 kali. Asyhadu an la ilaha illallah 2 kali. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 2 kali. Hayya 'alas shalah 2 kali. Hayya 'alal falah 2 kali. Nah, yang subuh ditambah jasidin as-salatu khairum minan naum 2 kali. Imbah itu Allahu Akbar 2 kali, la ilaha illallah 1 kali. Artinya Allah yang maha besar. Naik saksi aku bahwa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Naik saksi aku bahwasanya Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Marilah sembahyang, marilah atas keuntungan. Itu artinya tuh yang hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Sembahyang lebih baik daripada tidur. Itu artinya as-salatu khairum minan naum. Allah yang maha besar, tiada Tuhan yang sebenarnya hanya Allah. Nah itu arti yang bang tadi. Nah setelah bang dibaca doa ini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi hafal barataan sudah ya kalau. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qaimah ati sayyidina Muhammadan al wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajatal aliyah ar rafi'ah wa ba'athu maqamal mahmud alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Nah, tambahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin. Penutupnya boleh juga nah itu ditambahi. Artinya ya Allah berilah rahmat dan sejahtera atas penghulu kami Nabi Muhammad dan keluarganya. Ya Allah inilah panggilan Engkau yang sempurna dan sembahyang yang akan didirikan. Datangkanlah penghulu kami Nabi Muhammad akan ketinggian, kelebihan, kemuliaan, pangkat yang setinggi-tingginya di dalam surga. Berilah akan dia tempat yang terpuji yang Engkau janjikan akan dia. Sesungguhnya Engkau tiada mengubahkan janji. Nah itu artinya. Jadi bang yang bang ini atau bang kamat ini nah itu pahalanya tak ganal daripada jadi imam. Ya kalau pahalanya walaupun di masyarakat kita ini derajatnya tertinggi imam pinanya, padahal dalam pandangan Allah derajatnya tertinggi jadi ajan, jadi muadzin. Nah apalagi munhakun bujur-bujur ma'amalakan jadi muadzin istiqomah itu jar Nabi halat lahu syafaati, wajibnya dapat syafaatku. Kan kita mengharap syafaat Nabi ya kalau nah salah satu cara ya jadi muadzin. Cuma yang muadzin ini bacaannya dibujurakan sudah ya kalau tajwidnya segala macamnya imbah tuh orangnya pulang minimal paling kadang mumayyiz sudah. Arti mumayyiz itu bisa membedakan baik buruk walaupun kanan-kanan boleh aja, tapi mumayyiz. Biar belum balik tapi sudah mumayyiz. Nah, betul syaratnya pulang abang ini
masuk waktu syaratnya. Dan disunatkan bagi yang mendengar menjawab seperti lapasnya. Nah, artinya bilanya muadzinnya mengucapkan Allahu Akbar, sama kita juga ucapannya sama. Melainkan yang kada sama yaitu ketika membaca hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, maka dijawab dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Artinya tiada daya meninggalkan maksiat dan tiada kuat pada mengerjakan taat melainkan dengan pertolongan Allah yang maha tinggi lagi maha besar. Nah, dan yang kada sama juga yaitu ketika muadzin membaca as-shalatu khairum minan naum dijawab dengan shadaqta wa bararta atau wa barirta, boleh dua lah. Shadaqta wa bararta artinya benar engkau dan berbuat baik engkau. Jadi ketika muadzin tuh as-shalatu khairum minan naum, kita jawab shadaqta wa bararta. Jawabannya handap ya. Tapi biar handap kan kada dihafal pian. Ya kalau buktinya berdiam, waktu wayah yang hayal berdiamnya kenapa aja? Aku kada tahu bacaannya aja. Padahal handap aja. Dan kemudian qamat, inilah lapasnya Allahu Akbar 2 kali, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sekali, hayya 'alas shalah hayya 'alal falah sekali, qad qamatis shalah 2 kali, qad qamatis shalah. Tapi itu kalau nya itu disambung lah, artinya telah hampir didirikan sembahyang. Nah, lalu arti qad qamatis shalah itu artinya telah hampir didirikan sembahyang. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Perbedaan azan dengan qamat, pertama dulu azan tak panjang. Disunatakan tak panjang. Dilelewasakan kita. Azan tuh. Nah, kalau qamat ini disuruh dicecepatakan. Kada boleh kita qamat ini gaya azan. Kan azan tuh kan Allahu Akbar, belago ya kalau atau belawas tuh nah. Lalu kita qamat model kayak belagu tuh juga itu makruh hukumnya. Karena qamat ini sudah ada imamnya, sudah terkumpulan lalu qamat. Artinya sudah parak mengerjakan sembahyang. Jadi bercepat. Salah satu cara bercepat maka kita membaca itu bersambung hayya 'alas sholati hayya 'alal falah. Nah, itu ada jangan kita membaca qamat tuh kayak belagu, lambat, itu makruh hukumnya. Nah, jadi bercepat kita anunya qamatnya. Lawan ketika yang abdolnya ketika qamat itu dudukan dulu, jangan berdirian. Bisa itu berdirian. Padahal yang bujurnya itu duduk, jadi lu mendengari waktu qamat itu. Karena bila sudah tuntung la ilaha illallah berdoa dulu, imbah berdoa hanya berdirian. Itu yang bujurnya. Ada kita rajin tuh Allah Akbar sudah berdirian tuh. Nah, ini kesalahan yang kita kada merasa. Tahu 4 orang pinanya bujur padahal salah. Jadi tuntungakan aja dulu qamat berdoa tuntung. Kenapa jadi suruh jangan berdirian dulu? Karena kita tuh berdoa tuh bagus berduduk pada berdiri. Kan ada qamat tuh doanya ya kalau. Nah, bagus berduduk pada berdiri. Itu menyahut qamat tuh bagus berduduk kita pada berdiri. Nah, itu alasannya. Karena waktu antara azan dan qamat dan sesudah qamat, antara qamat ke sembahyang itu waktu mustajabah. Maka kita utamakan berdoa di situ dulu. Bujur-bujur berdoa. Jangan Allah marabah jangan langsung aja. Padahal itu halat lahu syafaati. Apalagi kalau kita bujur-bujur membaca doanya tadi tuh. Membaca doa yang Allahumma sholli wa sallim. Nah, kalau bagi muadzin kan itu jaminan dapat syafaat Nabi. Nah, kalau kita kada muadzin ini supaya dapat jaminan syafaat Nabi, membaca doanya tadi. Doa azan, doa qamat bujur-bujur, dapat jaminan syafaat Nabi juga. Walaupun kita kada muadzin. Nah, jadi ulun melihat orang bila qamat langsung berdirian. Tradisi hanyar tuh pian. Tradisi hanyar kalau yang disekumpul bahari, lalu jam guru sekumpul ada orang berdiri, cilingi sidin. Wah ini yang berduduk yang rasa asing ngalih kan orang berdiri berdataan. Padahal jangan berdirian dulu.
tuntung sudah berdoa imah kamat tuh hanyar berdiri. Nah gitu. Nah sedangkan misalnya ada batakon pulang aja supaya jangan batakon lagi ya, kalau bolehlah aja ulun ajan kamat menerima duit ya julun boleh benar banyak lagi julun boleh benar karena kada ikhlas ya, lain urusan kada ikhlas. Orang memberi duit mampluki kita ajan kamat tuh kada ada hubungannya dengan ikhlas kada ikhlas. Ikhlas atau kada ikhlas itu pelajaran sifat 20. Belum tentu orang yang kada mau menerima itu ikhlas, belum tentu. Kadusah aku diberi aja. Ikhlas lain itu, lain kiri ikhlas belum tentu. Diberi bajan, diberi duit menerima. Nyatalah orang itu kada ikhlas, belum tentu juga. Karena pengertian ikhlas itu tujuan ba'amal bujur, pandangan ba'amal bujur. Kada dari situ urusan duit. Nah, jadi misalnya kita jadi muadzin, ya kalau jadi qamat, jadi bilal, jadi imam, ada orang mampluki, nah terima aja, kada bapak boleh aja. Nah yang kada boleh nang kayak ini, aku awas aja bila ampuknya aku buka tipis, nah sarik gurun-gurun nah itu yang kada boleh. Bilanya kandal, oh ayatnya luar biasa panjang. Tapi bila tipis, bela wasnya. Nah, itu yang kada boleh, itu yang larang kada ikhlas narannya. Nah. Dan disunatkan bagi yang mendengar qamat menjawab seperti menjawabnya bang, melainkan ketika qad qamatis shalah dijawab dengan aqamahallahu wa adamaha. Paling handap di situ. Aqamahallahu wa adamaha. Kalau nyana pian tarusakan panjangnya madamatis samawati wal ard wa ja'alani min solihi ahliha. Nah cuma sehandap-handapnya aja gen lah. Wa aqamahallahu wa adamaha. Nah tuh jawabannya. Kalau nya muadzin tadi yang qamat tadi menyambat qad qamatis shalah tadi. Artinya mudah-mudahan sembahyang itu tetap didirikan Allah selama ada bumi dan langit, dan kiranya aku dijadikannya daripada orang yang sebaik-baik ahlinya penduduk bumi ini. Dan jika sembahyang zuhur, wallahu alam. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصي الراتب وشيخ علي بن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاص وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع
السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالعلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يغلب الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا باقيه المقدم محمد بن علي بعلمه وأصوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصهيب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم إلى روح الشيخ علي ابن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاص وصوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم
وسلم على سيدنا محمد حتى ترسل الأرض ومن عليه وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجبرك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وضيبك من شر وذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم من جمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين، خصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.